Zais. Kev phem tshaj lawm. Coob tshaj plaws li. Sib law sib liag no. Coob li tiag, coob li tiag. Coob tshaj plaws li. Coob tiag tiag. Yuav mus lawm pob tim cov roob dub tim no lawm. Yuav mus lawm pob tim cov roob dub tim no lawm. Deb tshaj, tes co lawm thiaj tsis pom. Nyob rau Mees Hub na. Kho siab tiag tiag. Thaum ua neeg nyob kuj tsis muaj twg thiab na, tab sis mas thaum txog thaum 120 xyoo ces zoo li no lawm xwb na. Nqis lwb loo kiag kev toj. Nqis lwb loo nrad. Nqis kiag hav tas kev toj. Ub, tod. Coob tiag, coob tiag. Ces mas ncho npaum li no xwb na. Sawv daws, peb lub ces yog lub lawv qab, ncho pa li no. Ncho pa tiag. Tom no mas haj ncho pa na. Ncho pa lug rau no, coob kawg li no. Yog ncho pa pav paug tag li. Tuaj txog ntua lub zos no thiab. Seb mas nkhaus lub loo no xwb coob tiag. Puag tid, hav mas pom puag tid. Ib thiam pob tod. Lub pob tsuas rau cov liaj no na. Pob tsuas no nce no siab tas tas li, liaj ploog. Deb deb na, cov tseg thawv thawv ces tsis zoo rau peb neeg saib na. Lub nra no zoo, lub ntuj kuj tshiab huv si thiab. Co lawm, cov tsis thaij ces co na. Ces no mas theem no na. Ib lub mus tag lub mam mus na. Ces nce nce toj thiab me me ces ib lub mus tag lub mam mus na. Nce toj kawg thiab. Ib lub mus tag lub mus xwb. Nas mloog kawg. Rov qab tuaj txog ntawm ib lub zos thiab na, tuaj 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 dhau zos tas, rov qab tuaj txog ntawm lub zos no thiab. No pes leej tias tseem tshuav deb tsawv thiab no lauj. Deb tas tas na, tseem xav muaj 20-30 lav na. Deb tiag. Rov qab los nqes hav li os. Tuaj tid, puag tim dawm tid. Deb. Ces lub no kuj nqis ib zig na. Zos me zos zawg xwb na. Cov kev no thiab saib. Cov nplej, maj daum cov nplej. Tuaj lawm deb kawg. Deb kawg. Pob tas tas li. Txog ntawm cov hav zoov los hav xyoob pob tshaj plaws li. Nres no thiab. Nres no pawg no. Tub tiag ntawm qab no, tuaj nres pawg lug no thiab. Pais dua thiab. Tim no kuj yog cov nplej, nplej thiab pob kws, pob kws no. Ces toj tas tas li tim no. Peb Hmoob txoj kev xam mav khi sib pab na. Peb Hmoob sib pab sib pab zoo li no na. Zoo li tiag na, ib nrab kuj los tau qub qab tau thiab yog. Ib nrab kuj nplej no los kuj txog nrab no. Hmoob sib pab mus zoo li no, tuaj deb tshaj plaws thiab, tshwj xeeb tus tus Hmoob kawg li. Pob tid, kev ncaj mas thiaj coob, coob kawg nkaus li. Pob tiag tiag, tej cov tom qab ces plaub hau daj tas li. Zoo tsis los nag na, los nag mas tuaj tsis tau li. Los nag ces kev nplua thiab tuaj tsis tau, yog ntuj tshav. Peb yog nce toj na, nce toj kiag no, tham kiag li no lawm ntag. Seb hauv ntej pem yuav ua li cas rau pem lawm xwb. Lub neej no tseem tav toj mas xyov muaj tseem heev xwb. Lub nas coob dhau. Ntais pawg lug nram no li. Pais no kiag thiab ntag lauj. Nce kiag li no ntag lauj. Tam sim no ces nce kiag li no li lawm ntag. Nce kiag no pem no. Nce kiag li no lawm. Yog li no mas ntshe lub nraim tuaj tsis tau li. Lub nraim pem pem, tab tom nqes los thiab zaws no xwb. Tej no kuj yog cov hav pob kws. Pob tiag tiag, tsis pom cov pem ntej li lauj. Pob tshaj plaws li lauj. Paub qhov muag tag li lauj no na. Ces peb nce kiag toj zom zaws li no li lawm lawm. Nce kiag lawm li no, nres zom zaws li ntawd lawm. Roob ntawd siab tas lawm. Pos huab no na, siab tas roob tim no. Pos huab no mas tsis pom zoo na. Roob tim no, yog txhob pos huab mas pom zoo kawg nkaus li. Pos huab no tsis pom zoo. Txhob pos huab mas pom zoo tshaj plaws roob tim no. Pos huab no. Tag txog kev no na, neeg thiaj nqis zom zaws li no lawm na.